badeta batiak barombak buatan nak rang sungai Pagu salili lake dek kapalo agiah maaf ambo dek niniak mama murai bakicau lai ragu baitu pulo diri ambo baitu adai bapidato pihak kebadan diri ambo ilmu kurang sekolah tangguang mengaji ndak sampai katam sulit lah ambo bacurito. Ndak mungkin si bisu ke menyanyi mustahil si lumpuh ke menari baalo si buto ke membimbing biduk tirih pendayung singkek lawit sati rantau batuah ombak silayo ke menimpu kok ndak sampai badan ke subarang kok patah pendayung bilah dapat diganti jo jari mani kok karyang lawit na leba bisa ditukuk jo aye mato tapi kok karam membawa di tengah disiko badan mengkosan saya. Lai sesuai kita sadonya tu menyilami kok karam. Ana lai.